Sapho kodini kodini Check linasimbi check check hamba goduka goduka check kweliphi icala kweli check hamba hamba check kodini ujonge xa ndisitya bukela othini jonge mani. Apho ninazitya wedwa mntwana, hayibo. Ngathi yintoni le? Ityebe nje. Ugcula amanqatha. Lembe chips. Lembe chips. Bramtambo, abo abo Bramtambo yakhala kanti. Se hamba apho kwithini. Waye le ntwana le yasiphitha le ntwana. Njengathi uthwala ubhinyabhonya nje ulipharapara. Kothini? Bani pharapara? Umntambo ngena. Eh hayi sengenye lelathi umntambo. Kothini? Uthe kwena. Boxela futhi. Uyivive sesinqwazi kothini? Yaphinda kuye lelathi umntambo uzobeka. Kwathi mntambo futhi. Wathi mntambo. Ha ha. Wayisani mntambo. Wachora la matye wafaka apha sana. Wewe kwathini? Usengenye mntambo yho. Wemntambo sana khwaba ngoku ke. Semifino kwathi mntambo. Thekuthini. Semifino uthini? Mfino. Kuthalik. Hayi kwathi mntambo. Sudlala. Nas. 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 Hey kwathini? Yebo mntwana umnqundu wami. Yayikhaphi ko. Wayo lokuthini wena? Sale. Why? Why? Kwathini? Tshela kuthelana nawe. Hayi le ntwana. Tse, hamba. Zenenye. Satapens. Kwathini saluqhalela. Kwathi miso saluqhalela. Hayi, makubenze futhi kaloku yabo. Abukasitshe kabenzele. Ah! Iyo. Abu tayam, abu dole dole tayam. Dole. Pata yam. Ichipi zakho azina sajeyela nathi stoki.